Nyob zoo, no ces kuv qhov chaw hu nkauj xwb qhov no. Kuv sim thwm. Nrov kawg, nrov kawg kiag na. No ces yog, cov no ces yog cov teeb ub, cov no ces cov ceem, cov ceem kom zoo no ces txoj hlua ntsia pob ntseg. Txoj hlua ntsia pob ntseg los rau yus mloog ces txoj no tab sis txoj hlua ntawd tus ces kuv muab pov tseg tsis yuav lawm. Ces no yog lub, txoj no yog txoj hlua ntsia xov tooj. No yog lub taub ntsia xov tooj thiab no, txoj hlua twb yog ob txoj no twb yog tus. Lub no, lub no los yeej ib yam. Lub no ces no, no ces, txoj no ces zoo no xwb. Txom nyem ces lam yuav li no los hu ua si, yus nyiam nyiam ces lam yuav coj los hu ua si xwb. Daim no ces kuj qub thiab. Kuv lam tau hu kiag no, kuv yuav tau coj los txog kuv khiav mus pem ub ces tsis muaj neeg hu ces pog pog cab cab sab no na, cab cab sab. No ces yog lub pas taub. No, qhov no thiab. Lub no ces yog kuv yuav ib caum tsib nkaus, yuav ib lab tsib. Tag nrho qhov no yuav ib lab tsib. Ho lub las phoos no ces yog yuav 45 thaum kuv yuav, yuav yog 4 lab tsib. Yuav 4 lab tsib. Cov no yog yuav ib lab tsib. No ces yog lub luab. No ces tag nrho ib npaum, tag nrho ib xuv no ces yog 6 lab nkaus, 6 lab pheej pheej yig xwb. Tab sis yus tsis muaj nyiaj ces yus kim kim tas zog. 6 lab ces ntaus peb nyiaj Nyab Laj xwb, nyiaj Nplog ces thaj tsam 2 lab rau 3 lab. No ces yog kuv yuav xwb. Yus nyiam nyiam ces yus yuav coj los hu nkauj, coj los hu nkauj ua si xwb no. Ces coj nej mus saib peb lub zos thiab. Kuv qhov chaw hu nkauj, kuv qhov chaw hu nkauj lom zem tiag tiag. Lom zem tiag tiag. Mus saib zos Loos Has saum. Nyias kuj yuav mloog. Ua rov qab los nag sav. No puag tod fab fab. No puag tod los nag, ntshai xob li os. No ces mus rau tom no ces cov luab, cov las phoos hu hu nkauj yom, ib lub tseem tshuav ib lub sib luag no nyob hauv tsev thiab. Taj lub hauv tsam hais laib. Aub no ces yog yuav tib si tab sis mas nas muab kaws. Ui, kua tag li. Aub no los yog las phoos thiab, tab sis aub no ces ntsia paj taub rau nws lub qhov no, yog hu. Nyias kuj yuav mloog. Ces coj nej mus saib peb lub hauv dej, peb txoj kev yas, peb txoj kev yas pem los. Saib peb lub hauv dej na, peb hauv dej no xwb. No peb hauv dej, no peb tsis hauv, no mas tsis huv na, tab sis yog twg peb hauv peb txoj ce ntawm, ne peb ce txoj kev yam no. Txom txom nyem ces ua tsis tau laib hoob nab, ua tsis tau laib txhua yam ces da dej pliag zoj da dej ces sawv ntawm qhov no da, thiab ntxhua hoob ncaws no, ces ntxhua tas ces ntsiab ntawm tej no xwb. Muaj ib tug no no. Ces lub tsev no peb nyuam qhuav ua tsis ntev na. Lub no yog peb lub qub qub. Ces yog qab pais, lub tsev no tsis tau muaj neeg nyob na. Lub no ces kuv tseem nqa kuv cov las phoos los teeb teeb zom zaws rau xwb. Tsis muaj neeg nyob ces kuv tseem los hu nkauj ua si, hu ua si. Kuv los hu ib ob txog nkauj rau peb no.